bansai indah kama batenggang malang kasuo patang jo pagi lai dicubo basalang tenggang angan tiado urang membari angan tiado urang membari. Jika dipikir pikirkan benar mak rasanya dikira-kira ikolah mungkin cobaan dunia bansai tempi di nang kayo. Siang jo malam babe donyo ba itu bana malangnya diri di orang miskin yo bakutiko di awak bansai sadio hari di awak bansai sadio hari. Jika dipikir pikirkan benar mak rasanya dikira-kira ikolah mungkin cobaan dunia bansai tempi di nang kayo. Siang jo malam babe donyo ba itu bana malangnya diri di orang miskin yo bakutiko di awak bansai sadio hari di awak bansai sadio hari. Masuk adik lupa nanjo udah kawan lamo walau lamo tak basuh kini ko kita padamu muko masuk adik lupa. Datang di masa itu, di situ kita mulai bertemu. Lah patrik pulau adik ragu, labiah pulau setahun lalu. Kini kita basuh, kita ulang cerita lama. Walau lama tak basuh,
nan di hati tak kunjung lupa. Kini-kini kita basuh. Datang di masa itu, di situ kita mulai bertemu. Lah Patrik pulo adik ragu, labiah pulo setahun lalu. Kini-kini kita basuh, kita ulang cerita lama. Walau lama tak basuh, nan di hati tak kunjung lupa. Kini-kini kita basuh.